bluza, vidite, cigareta gori, nikakav problem, vjerujte mi. Gori bluza, i to nije problem meni. Možda gospođe neće reći, od meni ne. Znači, problem nastupa kad cigareta počne progarati i peći ruku. Kad počne jako peći, ovu cigaretu lijepo stisnem unutra, dobro je nabijem, jel? I sad je potrebno samo malo puhnuti, ovako. Ajuuu. Je se vama kad dogodila greška, jeste pogriješili kad? A neće biti ništa strano. Gledajte, ja sam jako puno puta u životu pogriješio, ali danas ne. Vi nikad ne biste rekli da je cigareta bila ovdje, evo ga. Osim što je malo kužvano, evo. Kako ti se sviđao, ha? Dobar. Jeste preživjeli, a? Kaj? Evo, gospođo, hvala lipo. Kaj je bilo? Tako je, kvalitet, vidi se kvaliteta. Međutim, zaboravio sam da ima još nepažljivih, pa ćemo za sve nepažljive ovo ponoviti još jedan put, jel? Ovo već 6. put izlijeva vodu. Evo ovako, ovdje imam jednu praznu cijev. Evo pogledajte, je li prazna? A s ove strane, odlično. Znači imam jednu praznu cijev. Uzmem pero. Kaj bude evo sad? Ha? Sad ćemo. A, znam što sam zaboravio. Što gle? Mene, ko će svi? Pa cijelo vrijeme mi mora mahati ovim perijem, jel? Najbolje bi bilo sa zekom. Kaj? Super bi je bilo sa zekom. Sa zekom, da. Kad bi stvorio.